Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen Micro Ouvert, yuɣal-d i tikkelt nniḍen, asawaḍ yelli, yuɣal-d i tikkelt nniḍen, nuɣal-d yid-wen bac ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-nawi isallen akken nwulef, u diɣenni ad nesqerdec kra n temsal, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, leqdic n waddal diɣenni ass-akini, parce que llan kra isallen, c'est intéressant, ilaq ad d-nawi fell-asen. D'ailleurs, l'ordre, amek i s-qqaren, l'ordre du jour, akka d-tettwalim, neɣ le sommaire, ma nezmer ad as-t-id-nini l'ordre du jour, ama la réunion. Donc, le sommaire n wass-agi n tedwilt-agi, la FAF coincée à 38 matchs, le flou continue pour la JSK, la CAF, ayen yeɛnan la CAF, le CRB reçoit son bouclier, mais, amek-itt la cérémonie, d acu-tt, ad d-nawi kra n wawal akkagi ɣef la cérémonie i nwala, tewwi-tt-id yiwet n tiliẓri, d yiwet la cérémonie, ad d-neḥku fell-as, ma twalam-tt ula d kunwi, ad d-tinim ṛṛay-nwen fell-as. Donc, ass-akini tella-d yiwet n temlilit tameqqrant di la FAF i d-ikonvokin timlilit-akini akked les clubs de Ligue 1 du football professionnel. Donc, tella-d di Sidi Musa, anda i d-rzan iselwayen akked les DTS, trebbuyaɛ ara d-yekkin akkagi di telɣuɣa i d-itteddun ar zdat. Tella-d temlilit-agi bac ad d-awin amek ara qablen le nouveau système, le Covid akini, aṭas n leḥwayeǧ ifi i d-wwin, mais yiwen le même objectif, le même objectif, c'est le championnat akked la coupe d'Algérie. Donc, wwin-d ɣef wayakini, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, qqaren-d akkenni belli la FAF tproposi i les clubs professionnels, iwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, parce que cukkteɣ yella-d kra n uɣbel, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Akkagi, ad ken-ttṛajuɣ i le Top Chat, ad iyi-d-tinim awal. Ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, akken ad kemmleɣ, ma ulac tura ara t-qeɛdeɣ kan akka, uqbel ad heddreɣ kan akka, ma ulac ur yi-d-tsellem ara. Inwet-iyi-d ma le son, est-ce qu'il est bon, oui ou non? Est-ce que le son, il est bon ou non? Bon, je sais belli il y a, ça grisaille un peu. Bon, Salim yenna-d ça grisaille un peu. Yezmer ad iyi-d-yini wayeḍ nniḍen? Brahim Roumi yenna-d 5 sur 5. Tanemmirt-ik a Brahim, tanemmirt, Kamal Uqasi. Normalement, iseggem tura. Entre le grisaillement-nni i d-ḥusseɣ zgelli, akked tura, normalement iqeɛɛed mliḥ. Normalement, iqeɛɛed akken iwata tura. Donc, ad nkemmel akkagi, ma yella twalam toujours ça grisaille, signaliwet-iyi-t-id, inwet-iyi-d. Tanemmirt-ik a Salim. Donc, nniɣ-awen ass-akini nnejmaɛen, akken s-yenna Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas, snulfan-tt-id deg-s ɛewqen. Akkagi i xedmen, xedmen un système ara yessiwḍen 20 équipes en Ligue 1, avec la situation de Covid, avec akkit lmacakil les finances, lmacakil les moyens, les clubs, le professionnalisme qui n'a pas réussi. Donc, ssulin-d un maximum de clubs, sferḥen-ten, umbeɛd ur zmiren ara, ur ten-sferḥen ara, ɛewqen deg-s. Snulfan-tt-id, d talafsa, snulfan-tt-id deg-s ɛewqen. Donc, ttqelliben amek ara d-yili le championnat i d-iteddun, ad iɛeddi di laman. I taggara, donc, fkan-d trois possibilités, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di lejmaɛ-akini. Tamezwarut, nnan-asen nezmer ad nexdem un championnat Donc, ad yili kan l'aller, ur yettili ara le retour. Lmeɛna-s, donc, ad d-ilin kan acḥal, 19 temliliyin, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, aller, le retour ulac. Mais amek ara xedmen le programme? Ilaq ad t-xedmen s tirage au sort. Tirage au sort, amek? Wa ad t-id-iṣiḥ xemsa les matchs à l'extérieur, wayeḍ 10. C'est un vrai problème. Donc, tagi ur tt-qbilen ara. Tis snat, nnan-as, bon, ad nexdem, amek i s-qqaren, tilɣuɣa-yagi-nni, à 38 clubs, à 20 clubs, ad kemmlen akkagi, à 20 clubs, normal, akka, meɛna ad teɛreḍ ddeɛwa. Tayeḍ, nnan-as ad nexdem deux groupes, un groupe de neuf, un autre de neuf, umbeɛd, à la fin, les champions de chaque groupe ad xedmen une finale, une finale gar-asen, umbeɛd win i d-iffɣen d win i d champion. Ugin-tent tikini, qeblen tin n 20 clubs. Donc, d tinna ara iɛeddin, d tinna i fi ttafqen, puisque les directeurs techniques sportifs nnan-ak ulac fell-as ad nurar akkagi s 20 les clubs. Tura, iɣeblan, ad sen-nini pour les joueurs ma zemren ad leɛben ayakini, il y a pas de problème. Mais iɣeblan nniḍen, akken t-id-nnan kra les observateurs, nesla-yasen kra yiwet télévision, yiwen un grand journaliste yessnen, yettabaɛen timsal-agi, il est objectif, yettiki-d di l'équipe n Lheddaf, Lheddaf TV. Ini-as, lmuckel, effectivement, d wayakini, amek ara ḍerrunt temliliyin-akini. Imagine tura, 19 temliliyin neɣ acḥal, mkul mi ara teḍru une journée, donc, wa ara tt-iqablen s les arbitres, acḥal les arbitres ilaqen, acḥal diɣen les moyens de sécurisation, aṭas iɣeblan ara yetbeɛen, yezmer lḥal ad d-tili d lkarita, yezmer lḥal le champion au bout d'un certain temps, imahat ad yeḥbes complètement, yezmer ad ḍrun les dérapages, plus diɣen nnan-ak sulin-d maximum, ur ṣubben ara, wid ara iṣubben à la fin du championnat ad ilin kter. Donc la lutte ad tekker annect, ruḥ qaraɛ-itt temsalt-akini, ayakini akkit, parce que ixuṣ uxemmem, ixuṣ la vision, la vision n bibɛid, qqaren-as il faut satisfaire les gens, u xlaṣ netta satisfaire, umbeɛd ad tɛewqeḍ deg-s, d ayenni i d-yeḍran. Donc, d waki le sujet amezwaru, ma tebɣam ad d-nawi fell-as, la FAF akkagi i tdisidi. Tdisidi-d diɣenni ɣef tuɣalin à les entraînements ad yili ass n 15 septembre. Ma d tilɣuɣa ad d-yili le 15 novembre, sous condition les autorités ad serrḥen i wayakini, ministère de la Jeunesse et des Sports, akked diɣenni taɣlift n tezmert, ministère de la Santé, akked la commission yettabaɛen le Covid-akini, est-ce que ad tsemmeḥ i wayakini, ar tuɣalin-agi sya le mois de les entraînements akked septembre, akked novembre pour la reprise du championnat. L'évolution n Covid sya imir diɣenni ur teẓriḍ amek, lḥaṣun, attan d yiwet lḥala ad tt-iqil Rebbi, voilà. Donc, tikini i nebɣa ad d-nawi tamezwarut fell-asent, tis snat, ayen yeɛnan la JSK, la Coupe de la CAF. Ur d-yeffiɣ ara kac ḥaǧa akka officiellement qui dit belli la JSK ad turar la Coupe de la CAF. Pour le moment, il n'y a rien de précis. Hedren-d ɣef la coupe, amek ara tili, la coupe i d-iteddun, donc, la coupe i d-iteddun, nnan-d belli ad uraren en aller bark, ulac le retour. Donc, la coupe, ad uraren en aller sans, bla ma yella-d le retour. Tis snat, ayen winna amek i s-qqaren, bɣiɣ ad d-iniɣ, ulac un aller-retour, même les quarts de finale akked les demi-finales. Donc, win irebḥen, d netta ara iɛeddin, u xlaṣ. Donc, akkagi i t-id-nnan. Donc, voilà, aṭas kra n tlufa nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-sent mbeɛd, mais pour le moment, rien n'indique belli la JSK ad turar la Coupe de la CAF. Imahat iɣ ṣraḥ, yeɛni, akken tenna-t-id déjà, mi d-tenna akkagi, imahat mačči